sirop naturel fait maison contre les quintes de toux. Il est parfois difficile d'échapper à l'un des maux les plus courants des saisons froides, la toux. Cette dernière est bien gênante et même épuisante, surtout quand la toux nous prend dès qu'on s'allonge pour essayer de dormir. Pour calmer les quintes de toux, il existe un remède infaillible de grand-mère qui a déjà fait ses preuves, un sirop à base de thym et de miel à préparer soi-même en peu de temps et avec des ingrédients naturels. Pour préparer ce sirop, il vous faut -500 ml d'eau, -100 g de thym séché, -8 cuillères à soupe de miel de thym. Étape de préparation. Faites bouillir l'eau puis faites-y infuser le thym séché pendant 20 minutes. Filtrez cette infusion dans une casserole. Ajoutez-y le jus des 2 citrons et le miel de thym. Mettez sur le feu et portez à ébullition. Laissez frémir pendant environ 20 à 30 minutes jusqu'à ce que le mélange devienne un sirop. Sortez la casserole du feu et laissez refroidir. Versez ce sirop dans un pot propre. En cas de quinte de toux grasse ou sèche, prenez une cuillère à soupe de ce sirop pour un apaisement immédiat de la toux. Cette recette naturelle est idéale pour calmer la toux et se soigner tout doux.